Ministru Edukasaun, Juventude no Desportu, liuhusi Diresaun Nasionál Asaun no Asuntu Sanitáriu, realiza kolókiu validasaun opsaun polítika jestaun dezastre naturais ba edukasaun Timor-Leste. Kolókiu nasionál ne'e realiza iha Suai Meeting Room, Timor Plaza, Dili, loron 30 fulan Janeiru tinan 2023. Tanba servisu hamutuk ho apoiu husi parseiru UNICEF no Plan International. Ministru Edukasaun, Juventude no Desportu Armindo Maia hateten, kolókiu ne'e importante tebes, tanba kada tinan Timor-Leste sempre enfrenta dezastre naturais. Dala barak orsamentu ne'e tau hanesan situasaun normál, no prevee ba dezastre naturais. Hanesan iha fulan Abríl tinan 2021, mosu dezastre naturais sériu ho nia impaktu distribuisaun osan dolar amerikanu millaun 4. Abertura ba kolókiu, ba validasaun opsaun polítika kona-ba jestaun dezastres naturais ne'ebé ke relasiona ba edukasaun. Kolókiu ne'e importante tanba se ita hatene katak Timor-Leste ne'e tinan-tinan sempre afetadu husi dezastres naturais. I dala barak ita-nia orsamentu ne'e, ita tau hanesan buat ne'e situasaun normál, ita la prevee katak dezastres naturais ne'e bele akontese kualkér momentu, kualkér altura. Hanesan ita hatene, 2021, abríl, dezastres naturais ne'ebé sériu tebetebes, ne'ebé ke ho ninia impaktu, destruisaun, cerca de mais de 400 milhões de dólares. Ministériu Entretantu, iha sorin seluk, Diretora Interna Plan International Fátima Estrela Soares hateten, Plan International la'ós haree ba responde emerjénsia, maibé haree ba prevensaun ne'e importante liu, tanba prevene bele poupa kustu, no oinsá haforsa reziliénsia labarik sira-nian. Iha tinan atu hatete dehan Plan Internasionál ami la'ós haree de'it ba iha responde emerjénsia. Prevensaun ida-ne'e importante liu, tanba ita prevene, entaun nia kustu menus liu duké ita responde. Entaun iha oinsá atu haforsa reziliénsia. Partisipa iha serimónia ne'e Diretora Plan International Timor-Leste, reprezentante Plan International, Embaixadór UNICEF Jakarta, reprezentante parseiru dezenvolvimentu, no dirijente tomak husi Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu, nivel sentrál, nivel munisipál. Reportajen Febriana dos Santos, Benigna Neves, Televizaun Timor Post.